mina sattusin poliitikasse üsna varases nooruses, tegelikult kohe pärast ajateenistuses käimist, siis mõne hea sõbra kutsel tulin tööle Reformierakonda. Siis kutsus peaminister Andrus Ansip mind enda kampaania ühiks ja siis ise kandideerides samal ajal Andrusele kampaaniat tehes, ma siis neljanda tulemuse kokkuvõttes saavutasin. Kõikide nende aastate jooksul peamised teemad, millega ma olen tegelenud, on olnud siis energeetika, keskkond ja e-riik ning uus majandus. Ja ma arvan, et elektrituru avamine, gaasituru avamine, gaasivõrkude ost Gazpromilt ja nende iseseisvaks muutmine, Balticconnectori rajamine ja võib-olla kõige olulisemana ongi see sama uue majanduse debatti algatamine. Me olime üks esimene riik üldse Euroopa Liidus, kes reguleeris selle asemel, et keelata sellised platformid nagu Taxify ja Uber ja selle seaduse eeskujul on võetud regulatsioon vastu ka Soomes ja Horvaatias ja Rumeenias ja ma olen veel päris paljudes riikides käinud ja rääkinud, et kuidas me seda tegime. Nii et me oleme päris suure asja ära teinud ja oleme paljudele riikidele sellega eeskujuks.